Hey, Augie. Yum. Okay, here we are on the bus. We're headed to Manhattan, Kansas, near Topeka. And we have an earlier concert today. We had a little mishap this morning. I left my phone at the homestead, but it's okay. Hi, I took 4 naps today. You gotta do it to him, Megan. You gotta do it. You gotta do it to him, Megan. Hi, guys. So, we're in Manhattan, Kansas now. We have another concert today. I'm excited for some Jimmy John's. Outside ever. Yeah, and this is my friend Elliot. He gave me his coat. I did. It looks great on you. We just finished dinner at one of our performances, so we sang. We sang real good. Nobody's perfect. What? Welcome to choir tour. Day 3. We are in Manhattan, Kansas, and we are on our way to Topeka, Kansas. We're listening to some very serious choir music. La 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 la